Haino hai koktwmao kasui phaikha 20 April salmari horo nobar kotor watwi wama bai kaichiba nok nukhung swbai kwlangjakha. Tabuk Tiprasa nukhungni tongna nok kwrwi chana mai kwrwi jorao maya gwnang kha kaham EM Dolly Reang kisaswk chamung nwngmung rok chubaikha. Norok nai naidi chini mampli o. Betha khe sacrifice khe. Family amo. Mothani member maya phuru. ঠিক আছে। Ten kaye. Pakul tokari. Mai nai. Pakul, pakul, pakul. Oke, chini Korbuk division, ar VC hinkhe South Korbuk VC, para hinkhe Sukicharan para. Lai thanai 20 tarikni horni 1ta somoio nokbar kwrak, taklai 2025 ni prothombar nokbar kwrak phaimani bok pandao. Tini bo para o pas poribar affected wngkha. Anganwadi center o ada tongpaio. Hinkhe borokno chwng family visit kheha, tano social media ni madhyome nuknai. Bo tei nokhong pura wak khe kuai rw nokha rungdui thangmo se. Ang bai chwng khnaye no, tini chini Korbuk division ni Tipra Motha ni party ni wngye. Chwng Maharaj ni twi dulmo bai, phaiye chini takhuk Ronuj Debbarma no chwng phaiye naiphaiha. Bini bade bo tre char poribar, tao chwng chini total Korbuk division o nokhung subaiha bibhinno bisio chwng thangye nailainai. Naimani bisingo chwng je possible chwng help extend khaiye tongo. Chwng borokno thao adha liter, je muithung sisa, mairung 10 kg khe chwng rilaiye tongo. Khe boni bisingo chwng to nok tangye rimaya, bode khe disaster affected families ba victim no ri mankhe SDRF fund tongo. Abo chwng SDM ni knowledge o chini party kormi rok already ripaiha. Ang phano khud rinai, chini MLA sahab phano riha. Ang bai daidi daidi no borok je maimar, je disaster management ni fund bai je maima tongo, borok mainai. Hinkhe bori kheno chwng tao chini division o tre thangthai jaga tongkho, chwng thangya nailainai. Hambai. Hatai dophani bagwi silai balai choba khlai phainairok India government ni thani agreement khlaimani yagulo All Tripura Tiger Force, ATTF ni sengkrakrok kwrwng kwrwng thaio malai panda khlaijakha. Tinini All Tripura Tiger Force, ATTF ni malaima panda khlaijakha Hejamara Committee Hall nogo khlaikha. A pandao phai manjak phaikha MLA Ranjit Debbarma tei All Tripura Tiger Force, ATTF ni adongrok. Norok nai naidi chini Kok TV ni mampli o. Bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk naising sinai, tei bwswk naising sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. ATTF ni je effort ni ulo je kisa manthai je manwi phaimani, mane package manmani, tai chini je ATTF ni bwkhaktwi kendriya sorkarno je dabi twi pajakmani, obono twino lukurok bai kaisa malaina panda ni bisingtwi borokno swrai swrai khe chwng tamo manwi phaikha, ebong omo bahai khe implement wngnai, ebong lukurokno aro no tamo rijaknai, omono twiwi koklam salainani bagwino tini Hejamara block ni bisingtwi khaiwi chwng kaisa ATTF ni returnees rokno kaisa panda khaijak, ebong oro kwbangma agio jaga chwngno chubanai, agio chwngno choba khlai tongphuru kuchuk twi khaninai, lama phunuknai, onek borok jelo thangkha, onek borok bui tong bwsano kwmajak kha, thangkha. bwsai kwmajak, karon borok rok tini oro phaikha, borok rok tini kha khulogwi tini phaikha, chwng tini oro kaisa panda. Acha. Hingkhe tai chwng datino omono implement khlainani bagwi itimodhye no lukurokno chwng scheme khaiwi baknani bagwi chwng form bo bakjakha. Tei sara Tripura form bakjagwi tongo. Hingkhe Hejamara block ni under o kwbangma form rijakha, tei kisa form oro bo rinani bagwi chwng tai. Sir, norokni je ATTF ni bwkhaktwi all Tripura o omo hai khe lamsongma eba khe malaima panda rok khlaijago. Hinkhe tabuk NLFT ni bwkhaktwi bo khlaiwi tongo, norok haino. Hinkhe o jaga norok je tini ni malaimung panda Hejamara community hall nogo, kubuni bodol rok le phaiwi madi, omo hai khe norok bai sohojogita khlai. Obo wngkha ATTF motha alada, NLFT motha alada. Hinkhe borok borokni mothani bwkhaktwi borok khlai tongo, ATTF, ATTF ni bwkhaktwi khlai tongo. Hinkhe chwng oro jara ATTF ni choba khaiphuru jara chubanai, borokno chwng oro khaijago, borok bo khlai tongo kwbangma jaga, borok bo khlai tongo. Jehetu chini borok rok hamari manthung, chubachu manthung, chwng omo naio. Aboni bagwino chwng uram uram chini kaisa sara Tripura ni kaisa organization TYPC hinwi, o TYPC ni madhyome chwng Delhi bo thangwi memorandum submit khaikha, ebong oro government ni thani bo rikha, government ni thani bo chwng bibhinno somoy bo rikha, chini president bo rikha, Delhi o oro government thani. Kwbangma somoyo chwng kwbangma scheme ni onek borok age recognize wngya rok, aborok tabuk recognize khainai rok, aborok khlai tongo. Hingkhe khai khlaio, chini o chobani bisingtwi jotono scheme wngnai. Kisu din age ang Delhi thangkha, minister bai malaikha, bono monitoring khai tongo. Hingkhe bono sakha, hingkhe tabuk chini project o itimodhye no tabuk khai fund release rok borok khainani bagwi chaitok tongo. Chini monitoring committee wngkha ATTF ni khoroktham, chini borok ni president, vice president, tei chini general secretary, borok aro monitoring committee ni member wngkha. Ang joint working group ni Delhi o chwng bo bagwi member tongo. Hingkhe aboni bagwi no chwng asa khaio chini o chukti no chwng kaham khai bwthai tubui mano. Sir, tei kisa kok, silai bai choba khainani bagwi, choba o thangjak rok tabuk bo alongo chopjak tong kho baksa. Borokni bagwi le norok tamo uansuk tong bwskang bagwi? Itimodhye jara wngkha bo tongnai, arrest wngnai, othocho borokni wngkha saja wngya kho, borokni itimodhye phiyok baikha. Khe jara saja wngkha convict hwno borokno, hingkhe under prisoner wngkha rokno hingkhe borokno khai jara hajati borokno khai chwng phiyok ribaikha. Hingkhe borokni bagwi process choli tongkha, aboni inquiry wngkha, bo bibhinno thana bongni somporke naijakha, hingkhe borok bo datino release manai hinwi chwng khaikha. Kha khlaio, tai kaisa book tongo jail ni, o book o achukmani pore no borokno release khlaijak nai kha. Tini je Hejamara community hall wngmani, bo bahai wngkha luku? Tini oro kwbangma borok phaikha, oro prai 600 700 ni upor borok phaikha, borok khub mane positive, borok bo belai kheno kha srangjak baikha chini kok khnamani pore, karon tamni hingkhe khai omtwi hai program agi bo kwbangma chukti wngkha, TMDC theke kwbangma chukti wngkha, kintu luku malaina panda khlaiwi borokno je manwi phaimani no baknani bagwi omtwi khe panda kebono kunu dima khlaiya kho, ebong lukurok bo khnaya kho, aboni bagwi belai kheno khusi ebong bo kha srangjak ebong borok chubanani bagwi ebong chwng bai thansa khe choba khlaina bagwi borok tiyar. Tini All Tripura Tiger Force ni sabo sabo phai manjak thai? Tini oro chini borom gwnang President Olendra Debbarma, chini borom gwnang General Secretary Rakesh Debbarma, chini TYPC ni borom gwnang President Motilal Debbarma, chini Chief of Army Staff no khobwi, agini chini Finance Secretary Alka Debbarma no khobwi kwbangma agini chini jara mothani samung khlainai, ATTF ni bwrwi motha Rebika Sibalika no khobwi bebak no tini oro manjak. Tini haino hai TTAADC ni haphangni bwkhaktwi Gumoti district bai khopjak Omorpur Town Hall nogo tini yam distribution program khlaijakha. A pandao phai manjak phaikha Honorable Chairman AARC TTAADC ni borom gwnang bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma tei Honorable CM borom gwnang Purno Chandra Jamatia no karwi bo manjakha kubuni juda juda adongrok. Norok naidi TAC ni Kok TV ni mampli o. Roti Reang. Chwng salainai. Joto yaphang khoroknwi pal khe. Tei bai, aro tini Jamatia Honorable ZPC Joint Chairman Bongor Biju, bono bo chwng khutei. Tei bai yaphalainai Honorable MLA Pathalal Jamatia, bono bo haino chwng, Madam Doli Reang. Yapharnai Honorable MLA Mwsang Pathalal Jamatia yaphalaio. Sobita Kolma Jamatia, Sopna Jamatia, Anando Jamatia, Ananto Rani Jamatia, omo Margarita. Tabuk nai bisingo borok khe khulum. Kurmani yagulo abo rajniti sini. Je bag manai rok khe yang phaidi, yang lai phaidi. Hello, hello, hello. Joto yang thangphai do. Thabai hai. Belai khe hambai. Jara kurmani, borok yang saka kaya phano, yang tola o nirok line khe tongphidi. Ang domo khona, kurmani nirok, kurma. Duthimala Tripura kurma. Sumitra, Sumitra Reang kurma, Rajpati Reang. Reang, Dorothy Reang, Moti Reang, Hemapati Jamatia, Bhagawati Jamatia, Janita Reang, Jabati Reang, Sushil Reang, Swapna Jamatia. Chini bubagra bo tabuk bono chwng khorokbo tei risa bai yapharwi chwng borok rwlaiwi tongo. Boni yagulo chwng koinai chini bubagrano chati kwthar muchungmani, please. मैं गुलामी नहीं कर सकता हूं, मैं चापलूसी नहीं कर सकता हूं। राजा का वंश से आया हूं, हांडी मूसा हूं, मैं तो बात करूंगा। लेकिन, लेकिन, सुनो, सुनो, सुनो। क्या सिर्फ बुबागरा का फाइट है ये? आज आपको प्रेशर डालना पड़ेगा। क्या बीजेपी में तिपरासा नहीं है? कांग्रेस में तिपरासा नहीं है? सीपीएम में तिपरासा नहीं है? तो जब आज हम बोलता है कॉकबोरोक, कोई बोलता है काउरू, कोई कुछ भी बोले, हम बोलता है इंग्लिश स्क्रिप्ट में दो, तो ये लोग बात नहीं मानता। ठीक है, तो क्या ये सीपीएम, ये कांग्रेस, ये बीजेपी को क्या जमीन का अधिकार नहीं चाहिए? एडीसी नहीं चाहिए? डायरेक्ट फंडिंग नहीं चाहिए? तिपरासा को पट्टा नहीं चाहिए? रोमन स्क्रिप्ट नहीं चाहिए? क्या सिर्फ ये बुबागरा ही फाइट करेगा? तो आप भी मंदिर में पूछो, चर्च में पूछो, दोफा का चुगला मुठू में पूछो, गरिया मिशन में पूछो, होजागिरी में पूछो, आप भी तो तिपरासा है। ये सिर्फ बुबागरा का फाइट नहीं है। पार्टी तो पीछे रखो, पहले कम्युनिटी को तो उठाओ। राजनीति। राजनीति बाद में करो, पहले तिपरासा को तो उठाओ। आज सीपीएम भी गरीब, तिपरासा में, मोथा का तिपरासा भी गरीब, बीजेपी का भी तिपरासा गरीब, राहुल गांधी का कांग्रेस का तिपरासा भी गरीब। तो तिपरासा को उठाना है या सिर्फ पार्टी को उठाना है? पार्टी को कौन बनाता है? आदमी बनाता है, इंसान बनाता है। तिपरासा को उठाना, अगर तिपरासा को उठाया तो ऊपर में भी भगवान देख रहा है। राम हो, सुब्राय हो, जीसस हो, बुद्ध हो, कोई भी हो, अपना कम्युनिटी के लिए बात करने से डरना नहीं चाहिए। नागालैंड में पहले नागा लोग नागा के बारे में बात करता है, बाद में कांग्रेस बीजेपी के बारे में बात करता है। मेघालय में खासी, गारो, जैंतिया पहले गारो के बारे में बात करता है, खासी के बारे में बात करता है, जैंतिया के बारे में बात करता है, बाद में कांग्रेस बीजेपी के बारे में बात करता है। मिजोरम में पहले मिजो अपना कम्युनिटी के बारे में बात करता है, उसके बाद पार्टी के बारे में बात करता है। त्रिपुरा में हम लोग आज भी पहले पार्टी के बारे में बात करता है और जाति के बारे में बात नहीं करता है। इसके लिए आज तिपरासा लोग गरीब हो गया, हानि bwsa गरीब हो गया। इसको बदलना है कि नहीं? इसको बदलना पड़ेगा। आज तो कोई इलेक्शन नहीं है, बुबागरा तो वोट नहीं मांग रहा है, बुबागरा आपको मैसेज दे रहा है, puila jati karo। ये सिर्फ बुबागरा का फाइट नहीं है। आप जाके पूछो।